Hermanos, nawaj aatinak jun k'amokaq chirix chan ru naq li Dios nab'oqok, na'aatinak, najtaqla li resilal, naq naraj naq te'kole'q, te'usaaq li kristiaan. Amén. Hermano, li Dios moko junpaat ta najosq'o' kama' ta naq tatpo'q laa'at. Amén. Moko chanchan ta naq tpo'q junaq li kristiaan. Laa'at nakawaj raj naq k'aru tk'uli junaq li kristiaan sa' junpaat, pero li Dios ink'a' toj naxk'e xrahom li rusilal. Toj najra li kristiaan porque moko naraj ta naq t-oso'q. De la Santil Hu en el libro de Jonás, capítulo 3, verso 7 hasta el verso 10. Amén. Wankex arin, sa sa' leech'ool, xorxiri sa' laawuq' cho'q re xloq'al li Kristo Jesús. Amén. Wi laa'at yookat chi wab'inkil chi wilb'al aran b'ar wi wankat sa' laana'aj, ab'en junpaataq rik'in li raatin li Qaawa'. K'a'b'e naxye? Naq li Dios nab'oqok. Chirix a'an li rey rochb'eeneb' li neke'k'anjelak chiru ke'xch'ut ke'xk'e jun li chaq'rab', chan. Li chaq'rab' li ke'xk'e a'an naq li kristiaan ink'a' ta ink'a' taawa'aq chi moko te'uk'aq, chi moko li ketomq te'xk'eeq xwa ruk'a' chi moko li b'ooyx chi moko li karneer. Che'xk'ehaq b'an q'es ru t'ikr chirixeb'. Chixjunileb' li wankeb' Nínive, jo'keb' ajwi' li xul, ut kaw ke'xyaab'a li Yos, jalan jalanqeb' naq xjalaaqeb' xk'a'uxl ut xkanab'aqeb' xb'aanunkil li yib'ru aj na'leb' li yookeb' chixb'aanunkil. Wi taqab'aanu a'in, maare anchal tixjal xk'a'uxl li Dios sa' qab'een, chankeb'. Maare taanume'q xjosq'il ut ink'a' chik tixsach qu, chankeb'. Li Dios kiril naq ke'xjal xk'a'uxeb' ut ke'xkanab' xb'aanunkil li maa'usilal li ke'xb'aanu. Jo'kan naq li Dios kixjal xk'a'uxl ut ink'a' chik kixk'e li rahilal sa' xb'eeneb' li kixk'oxla xb'aanunkil. K'ojlanqex hermaan, k'ojlanqex. Hermano, sa' jun li kutan naq li Qaawa' Dios kiril li kristiaan naq k'ajo'eb' yookeb' chixb'aanunkil li maak, li maa'usilal, li yiib'il ru, li ink'a' najk'ul li ru li Qaawa', li moko tento ta te'xb'aanu. Wank jun li tenamit Nínive. Hermano, sa' li hoonal a'in nawaj xyeeb'al aawe Ab'i chi kama'way naq li Dios na'aatinak. Naq li Dios ki'aatinak sa' xyanqeb' laj Nínive, kixye re li ralal, kixye re laj k'anjel chiru li raaro raj xb'aan. Ab'anan, hermanos, a veces naq li ralal li Qaawa' li q'axal raaro todavía naxq'etq'eti rib', todavía nawiib'an, nach'inan li xch'ool. K'a'ut? Porque cha kristiaan taawil. Amén. Hermano, nawaj xyeeb'al xk'ab'a' we aawe. Li Qaawa' sa' junpaat oxik, li Qaawa' kixtaqla li profeta Jonás, kixye re, Anaqwan ayu yeheb' re li kristiaan naq naq te'in yookin xyeeb'al aawe naq jo'ka'in sa' ka'k'aal kutan taaraqe'q taa'oso'q li tenamit Nínive, porque li maa'usilal sa' xk'ab'a' li xyib'al ru li xna'leb'eb', sa' xk'ab'a' li yib' ru yookeb' xb'aanunkil, xchal injosq'il, teb'insach, teb'inkamsi, te'raqe'q chi junajwa. Amén. Ab'an laj Jonás ojk'oxla. Ut yaal ta, moko najsachak ta ru. Ma wank ta wi' xyaalal naq tinxik chi yal maajoq'e ta tinxik porque yal moko tsacheb'aq ta wi' ru? Ak ninnaw naq tkuyeb' xmaak, chan sa' xch'ool, tin'eeleliq. O'eelelik laj Jonás, oxik chire li palaw re naq taaxik sa' jun chik li tenamit. Ab'anan li Yos ink'a' xwulak chiru kixb'aanu. Pero li xyaalalil li twaj xyeeb'al aawe, hermano, chan ru naq li Yos kib'oqok. Hermano, kixyal ajwi' chi moq'arib' rib' taawil li k'oxla naq laa'at kutan saqenk chawu k'aru kixb'aanu laj k'anjel a'in, pero li twaj xyeeb'al aawe b'ar wank li kixb'aanu li Qaawa'. Hermano, naq kixyal eelelik, kixyal xmuqb'al rib' li winq a'in, li Yos ka'an wi' chik xb'enwa kiraatina chaq. Amén. Kiraatina chaq. Wi yookat ma taawaj laat chalk xb'enwa ch'uxra. Ch'ina nuqkeek junpaat oxib' oxib' q'oqyink ajwi'. Pero moko t-uxq ta re li winq a'in wi raj us tixb'aanu. Li Ralal li Yos najq'us ut junpaat naxchap, moko najkol ta. Hermano, li winq a'in naq ak wank sa' li hoonal a'an sa' jun tenamit oxib' kutan tana naraj xb'eeninkil xsa'. Kokla xyeeb'al, Ex tenamit, anaqwan ab'ihomaq li ok xyeeb'al eere, jo'ka'in xye li Qaawa', naq oso'k eere laa'ex laj Nínive, ok re xsachb'al eeru, jo'ka'in sa' ka'k'aal kutan tex'oso'q, texsachq junajwa, jo'kan xye li Qaawa'. Wi ink'a' nekejal, nekeyot' eech'ool eek'a'uxl, tex'oso'q chi junajwa, chan li Qaawa'. Amén. Moko wankex arin. Ab'anan, hermanos, chirix a'an naq yoo chi xik chaq, kixk'e li jun kutan, li wiib' kutan, li oxib' kutan, pero de repente kiwulak li resilal, kiwulak xyaab' xkux laj Jonás, Ex tenamit, ch'otomaq eech'ool, jalomaq eek'a'uxl, oso'k eere! Kiwulak rik'in li rey, kiwulak li resilal, ut aj onyeek iru. At rey, anaqwan chan li esilal oso'k qe. Sa' junpaat xe'xch'utub' rib' che li wankeb' sa' li Congreso, sa' li Casa de Presidencial re li tenamit Nínive. A'an si yaal naq oso'k qe anaqwan. Chi yaalaq b'e'anan, hermanos. Kama' tana nayeemank anaqwan sa' li qakutankil toque de queda. Anaqwan wank li toque de queda chankeb' pero taawil ajwi' rrrr rrrr ring chi nume'k li kristiaan sa' moq'tzek. Li presidente yo xyeeb'al, Chexhilanq! Maajun chi t-elq! Tz'apomaq eerib'! Rahomaq eerib'! Cherilaqeb' leekok'al! Cherilaqeb' lee Cherilaq eerib' laa'ex! Cherilaq rib' leesumaatin! Porque re naq maajun naqaj taayajerq, chank chi kama' wayi. Pero li toque de queda xe'xk'e wayi' maaye laa'at. Tz'ap, kama' raj anaqwan tz'aptz'o raj li kristiaan. Bueno, xqatz'ap li qib', xye li presidente. Nakumkut chaq chi b'eek jun li tz'i', jun li aaq, jun kaxlan neke'hiirnak. Si de verdad naq wanq li rahilal ink'a' xat-eelat, pero rik'in rik'in li tz'i', rik'in li aaq, hoon naru nachal li contaminación. Porque supuestamente neke'xye naq ka'ajwi' tat-aatinaq naq iru li kristiaan, xatxk'e chi contagiar. Ka'ajwi' tnume'q chak'atq, xatxk'e chi contagiar. Pero nink'oxla laa'in, mink'a' raj hoon naru naxxok chaq qatz'i' ch'ina k'onk'ot chaq jun b'e. Ma b'ab'ay tz'i' maa'aniheb' aj eechal re sa' tenamit anaqwan taawil. Pero li presidente sa' li tenamit Nínive kixye Anaqwan chi moko leexketomq, chi moko leekarneer, chi moko leeb'ooyx, chi moko leeburro te'b'eheq, chi moko te'wa'aq, tz'apomaqeb' xtz'uumal li re, jit'omaqeb' anaqwan, k'eemaq q'esaj t'ikr cherix, reetalil naq ra qach'ool, qak'ehaq q'ayul, tootijoq, mare anchal tooxpaab', toorab'i li Qaawa', tjal xch'ool, tjal xk'a'uxl sa' qab'een, moko tooxkamsi ta. Amén. X'ok xyeeb'al, Qaawa', kuy qamaak, chan li presidente. Qaawa', kuy qamaak, chan li diputado. Qaawa', kuy qamaak, chankeb' li alkalde. Qaawa' kuy qamaak, chankeb' li magistrado. Qaawa', chakuy qamaak, k'ajo' li maak yooko xb'aanunkil. Anaqwan naqaj xyot'b'al li qach'ool, wi ink'a' tqayot' qach'ool, mare anchal too'akamsi wa' rik'in a'in xb'aanunkil, mare anchal taajal aak'a'uxl moko taajkamsi ta Qaawa', chankeb'. Ma kirab'i li Dios? Ma kixpaab' li Dios? Aman tana xinye re ewer maraq ma'laq ta ut. Ay, moko xooxch'e ta li yajel laa'o, porque li mas aan xaqatib'el, li mas ik naqaket, jo'kan naq moko nokooxch'e ta laa'o laj q'eqchi'. Ink'a' nakanaw naq li Dios yoo chi ilok aawe, hermano. Wi raj ink'a' chunchuukat aye' anajwan, nink'oxla raj laa'in, moko toj wanq ta raj li toque de queda, en cualquier momento li Dios naru tatxtaw b'ar wankat. Amén. Hermanos, de ahí kiraqe' chixjunil. Ay, Dios, kixye li mensaje laj Jonás, kixye chixjunil, anaqwan chan, xik we sa' rilb'al sa' jun li na'ajej, sa' jun li tzuul tinxik re naq mas sa twil. Kama' naq yeeq tana naq wankeb' raj ahi laj Se'o te'ril oso'k li re Son Popero, bueno, qilaq aj Son Popero porque arin tz'aqal junajat aj Son Popero, jo'kan ajwi' laj Se'chiin tz'aqal taawileb' ru, wan li xluseb' junajat, tqil naq t-oso'q. Kama' tana laj Jonás kixye, wilaq naq t-oso'q. Nume'k li jun kutan, li wiib' kutan, xwulak li kak'al kutan, maak'a' nawulak, maak'a' nat'ane', maak'a' yoo chi k'ule'k. Sa' junpaat chan kichal jun kimoq jun ch'ina toon li ch'ina k'um, b'ar wi' kixchunub' rib' ut xb'aan naq k'ajo' xtiqwal li saq'e. Dios, anaqwan si ok re chi k'atk, anaqwan si ok re chi oso'k, ok re xnawb'al ru. Ay, si, oh, nakilon. Chi traje ru. Traje ru, anaqwan si ok re. Ay, twil li qasari aleta k'asmante kilemon, sajanaq japaqeb' re. Susitz'al. Mientras yo xyeeb'al a'an laj Jonás kich'ina'us naq kichal li k'um chan kixhel rib' xb'een li ch'inumweeb'al ut chirix a'an saasa ra xch'ool naq traj tril chanru naq te'oso'q li xtenamit li Qaawa', pero sa' junpaat kichal wi' chik jun li ch'ina motzo' chan kichal chi xch'ina k'uxk'uxil li xch'ina toonal ut kich'ina tz'uuma kikam kichaqik ut toja' naq li xtiqwal li saq'e k'ajo' Dios pero yajo'q'e pukita k'at pero yajo'q'e tikita oso'k ut anaqwan mas tij ak xinnaw naq moko sachab' aj ru li Qaawa' ak xinnaw naq moko tb'aanu ta jo'kan ajwi' ra naq ink'a' xwaj xixyeeb'al. Jo'kan ajwi' nakaye la diácono, aatinan chaq hermaan wan le' junxil nat'ane'. Yee, ma yaye' traj. Toj wanq li sa' rahilal a'an naraj atijok, pero naq kaw muyeyo traj wanq aran. Ma laa'at nakattaqlank? Wi yo chi ye'k aawe, ayu aalinan ye chaq re. Ch'olob' chaq chiru naq li Yos yo chi rahok re. Moko tatitz' ta, moko tatlub'q ta, moko tat, moko tatpo'q ta chi taqlaak. Ayu hermaan. Us ta nakatxhob', us ta nakatxtz'eqtaana, maak'a' taawaj re, porque a'an jun aatareen. Jun kutan toxaaq'axta sa' aaweent, jun kutan toxqaq'axta sa' aaweent, toxooxaqliiq chiru li, li juez. Jonás. Jonás. Jo'kan naq Jonás a'in. Jonás. Ila laawu Jonás mas yib' aawu naq nakatpo'. Pero laawu mas yib' ru naq nakatpo' Jonás, mas yib' ru laawu. Jo'kan pe naq neke'xye naq nokoopo' mas yib' qu. Taakib' ut wi wank aaropeer wank xlemul, taawil naq tat-ok chi po', tatxiikunk sa' xjayal. Taawil el aawu naq jo'q'e naq sa aach'ool taawil ki chaq sa' lem ma ch'ina'us. Jo'q'e naq xatjosq'o'k xatpo' mare xchal aajosq'il xko'kunkat rilb'al. Yaal pe naq yib' ru qu, k'utzux naq namutz'u k'a' chik nokooq'eqo'je' xb'aan qajosq'il kama' naq xe'pleetik laj tzo'ak'ach. Ile laawa Jonás ma k'ajo' xyib'al li ru naq napo'. Mik'a' nakatxutaamak chux re, k'aru nakatpo' wi'? Ch'ilaak, hermano. Xatpo' chirix li jun toon chi k'um kiyo'la ch'ina'us naxhel rib' sa' junpaat kikam. Pero tan siquiera junaq aach'inas minuut, junaq aaseguund, xatjopjopi raj li ch'och', xatwaw raj, xb'aan naq xatk'anjelak raj re rawb'al, xb'aan raj a'an xatpo', moko xanaw ta xyaalal chan ru naq kimoq ut chan ru naq x'oso'. Xatpo'. Ma toja' ta chik lintenamit xeb'inyoob'tas, a'aneb' walal ink'ajol, jo'kan utan naq xe'xchot xch'ool xe'xjal xk'a'uxl, ma xatk'anjelak tab'i' laa'at, sino ke laa'in li Qaawa' Yos xinyoob'tasink reheb', xe'yo'la, xe'kristiyaano', jo'kan utan xe'wil xtoq'ob'al ru, anaqwan xe'xyot' xch'ooleb'. Porque xe'xk'e x'ayuno. Mas naab'al neke'raj k'iraak, hermaan, mas naab'al neke'raj kole'k ka'ajwi' rik'in tz'aqal rik'in naq xe'b'ichkan ink'a'. Wi nakawaj naq li Dios k'irtes espiritual, kim. Naq ye taraxaq sa' li Santil Hu k'a' raj ru li maak yookeb' xb'aanunkil hoor raj laa'in yaal we. Ka'ajwi' naq yeqeb' b'an ayi' naq k'ajo'eb' lix maa'usilal. Nakanaw k'a'ru jo'yel maa'usilal. K'ajo' li yib' ru aj na'leb' yookeb' xb'aanunkil, ink'a' chik neke'xnaw ru li xkomoneb', ink'a' chik neke'xnaw ru li rech'alaleb', ink'a' chik neke'xnaw ru li ranab', ink'a' chik neke'xnaw ru li xyuwa', ink'a' chik neke'xnaw ru li xna'. En total ke li rahilal, li yajel yo chi numtaak sa' li tenamit a'an, jo'kan naq li Yos kixye, Yeheb' re te'xjal xk'a'uxl. Amén. Jo'kan naq li Yos mas ch'ina'us kixkuyeb' xmaak, us ta k'ajo' li maak xe'xb'aanu. Us ta k'ajo' li palto'k xe'xb'aanu, pero xe'xye, Qaawa', tz'aqal chan, meeb'aanu chik chuxkere, yaalaq ajwi' naq moko te'xb'aanu chik xkanab'aqeb' chan. Opo' laj Jonás, pero li Yos ink'a' opo' rik'ineb' osaho' kimqex chan. K'a'b'an naq kinaraj aawik'in anaqwan laa'at. Xok chaq aawib'. Kitz'ampli haye' jun chihab' li iglesia, pero ni así xtoch'e' chaq aach'ool laa'at ink'a' nakapaab' li evangelio. Li Dios yoo chi aatinak, hermano. Li Dios yoo chixb'oqb'al li kristiaan yab'an ink'a' najtaw ru. Laa'at li xataw ru, laa'at li nakaweek'a laab'oqb'al, chisaho'q laach'ool, maakanab' chik, matlub' chik, mattawa chik, mattitz' chik, hermaan, k'e laach'ool sa' li k'anjel. Chaq'linqex. Li Dios ch'ina'us nab'oqok. Wan ajwi' taakama' laj laj Jonás, Ay, pero chan ta xaq numsi ri' sa' xjolom. Ay, pero chan ta xaq naq tich raj roq, hamb'aq naxb'aqel li re chiru pek. Ay, pero chiri, pero chan junaq tarq'esna li klaw xwanq sa' b'e kirq chi roq. Nakawaj ru naq t-oso'q tiq'rib' laawas aawiitz'in, ink'a' naru naq tijon chirix, ayu ye chaq li resilal li Qaawa' re. Xok chaq, hermano, wi ak xwank sa' li evangelio, wakli xaq, k'am chaq, k'a'ut naq taawaj xkamsinkil chi junajwa sa' musiq'ej, mi ink'a' naqanaw naq li Dios wank, a'an li na'aatinak chirix, ani na'oken chirix, jo' naq x'oken chawix laa'at, jo' naq x'oken chiwix laa'in, jo'kan ajwi' naq yoo x'oken chirixeb' li wankeb' li sachenaqeb', ink'a' chik neke'xk'oxla li Qaawa', junes yib' aj chik ru neke'xk'oxla, junes kamsink aj chik, junes elq'ak aj chik, junes rahob'tesink aj chik, junes sak'ok, junes pleetik, junes hob'ok, junes tik'ti'ik, pero anaqwan naq ye aawe li Qaawa' tz'aqal xaye xab'aanu, kim, waklin chaq, xok chaq aawib', jo' naq li presidente re li tenamit Nínive kixye, Qaawa', kuy qamaak. Kim, kim, xok chaq aawib'. Dios yo chi b'oqok aawe ch'ina'us chaab'il. Nannaw naq naab'al te'aatinaq ajwi' chawix a'an. Eh, ma xpaab'ank chik? Paab'ank. Eh, Dios. Ma yatoq eker kixyalyankil ma ch'ola chik re. Maak'a' taawaj re, hermano. Ma xe'ok li wi'chik? Xe'ok. Al, yajun naqikoj kikichb'een. Maak'a' aak'as chirix a'an, maak'e sa' aach'ool. Oh, aleluya. Kim nakatinb'oq laa'at li taawaj paab'ank sa' q'oqyink a'in. Xok chaq aawib' chi junpaat nakatinb'oq. Kim, b'ar wankat chaq aran? Ayuqex re xi diácono, xokomaqeb' chaq. K'amomaqeb' chaq, lub'luukeb' li tawajenaqeb'. Toj maak'u li hoonal naq li Dios taakuy tixsacheb' li xmaak. Xaqlin chaqana. Xok chaqaati bakwa. Atamat kiriki li Jesus. Amen. Wayichak. Wayichak jun. Kuib. Ulakchik. Erta Reconcilio. Kanila kaba. Hermano. Tichakpe. Tichal tichakilal. Tichal chikakrerulin at kamchak. Salukutan hugok chikutan. Makasacho. Chisep, chisep tokululi kakwa. Wimiruli akoymeni. Jun ixk'ulunik ut jun li qaq'ajik sa' ruchich'och' a'in. Kawresa aawib' chi kaw. Kawresa aawib' li Qaawa'. Ut laa'at k'aru taab'aanu? K'aru taab'aanu, hermano? Reconcilio. Paab'al. Paab'al tb'aanu a'in. Mancha laach'ool taapaab' li Evangelio. Mancha laach'ool taapaab' li Cristo xkam chiru cruz. Kiwoyex kik'el sa' ak'ab'a' sa' ink'ab'a'. Jo'kan utan naraj naril aawu sa' xloq'al sa' xna'om porque ak xatxiloq chikan rik'in li xsantil kik'el. Ma wan chi jun aqaran. Kim. Kim. Ma wan chi jun aqaran.